Viva kay Señor Santo Niño! Viva! Mga kasimanwa kong Kalibonhon, Akeanon, mga balikbayan, mga deboto, mga bisita, raya ro inyong igmanghod, kasimanwang Apple Zarasco. Nagaugyon kinyo sa selebrasyon it kapistahan it mahae nga Señor Santo Niño de Kalibo sa rayang buean it Enero. Akon gid nga ginapangamuyo kay Señor Santo Niño nga grasyahan kita ag giyahan sa aton nga mga desisyon sa kabuhi ag sa atong banwa para sa mayad-ayad naton nga paeaabuton. Viva kay Señor Santo Niño! Viva! Viva kay Señor Santo Niño! Viva! Viva kay Señor Santo Niño! Hi, Pangga! Hi, Pangga! Huwag mo'y sabihin radyo. Sabihin mo, Energy! Sabihin mo, Energy! Noon, ang simple lang, sa isang pihit sumasaya ang buhay. Ngayon, ang dami nang nagbago, pero kahit ano pa man ang mauso, radyo pa rin ang gusto ko. Sa bahay, opisina, kotse, taxi at jeep, tricycle, FX, basta masikip. Palengke, internet, plaza, karinderya, Energy FM, nagbibigay saya. Tama. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo 107.7 Energy FM Kalibo. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Hi, Pangga! Energy! Huwag mo'y sabihin radyo. Sabihin mo, Energy! Balita, may iba't ibang mukha, may iba't ibang anggulo. Tayo na't hanapin ang sakto, tamang anggulo, tunay na mukha ng balita sa Prangkahan. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Energy time, mga kasimanwa. It is now 6:10 in the morning. From the rivers of Bataan to the hills of Libacao, across the plains of Banga up to New Washington, from Altavas to Kalibo and Matalag to Balete, there's pride in every Aklanon's heart. And it's time we stand and fight. That I'm proud to be an Aklanon, where at least I know I'm free. And I won't forget our heroes died, who gave their life to us. And I'm gladly stand up next to you and defend the Aklanon, because there ain't no doubt I love Aklan. God bless the Aklanon. From the farmland of Numancia to the fields of Macuto, from Nabas to Buruanga, Malinao to Lezo, Tangalan to Malay, to the town of Ibajay, there's pride in every Aklanon's heart. And it's time we stand and fight. That I'm proud to be an Aklanon, where at least I know I'm free. And I won't forget our heroes died, who gave their life to us. And I'm gladly stand up next to you and defend the Aklanon, because there ain't no doubt I love Aklan. God bless the Aklanon. Aksyon sa Energy! Prangkahan. Prangkahan. Pamamahayag na magpapahayag ng buong katotohanan. Makikialam dahil may pakialam. Kasimanwang Joefel Perucho Magpusao. Reporter ng bayan, lahat isisiwalat, tapat dapat. Walang kikilingan, may paninindigan. Kasimanwang Joefel, reporter ng bayan. Kasimanwang Joefel, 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 reporter ng bayan. Kasimanwang Joefel, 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 sumbungan ng bayan. Kasimanwang Joefel, Joefel, Joefel. Aksyon agad. Aksyon sa Energy! Aksyon sa Energy! Prangkahan. Prangkahan. Pang-apat nga adlaw eon makaron, mga kasimanwa, sa week-long celebration it Kalibo Santo Niño Ati-Atihan 2026. Adlaw it Huwebes, January 15, 2026. Kamusta na? Kaya pa ba? Aksyon sa Energy! Maabo eon kuno nga makit-an ang pwedeng makapangirit-ngirit sa aton nga mga kasimanwa samtang nagasadsad. Pero may una man kuno nga nagadisturbo sa karsadahan. Kahapon, daywa gid rong ginbantayan it aton kara nga mga kasimanwa. Una sa agahon rong sinaot sa kalye it mga magueang nga ate. Ag sa hapon, rong organized by the PCCI Aklan, rong Nego Parada. Buon it nego nga ginatahupan ninyo it inyong bugas, ha? Short for negosyo. Ay mga commercial establishment rong nag-join. Iba-iba eon nga mga kalokohan nga nagatao't paghuhibayag, ano, sa aton nga mga kasimanwa. Makon mo may manok tana ritong nagasadsad. O may panabong tang manok nga dara. Ginapasadsad man. Aksyon sa Energy. Oy, kas mana, hay ro mga nagapangalimos ngara nga bulag. Siin ta mana sanda naghaealin ron? No, nga every Ati-Atihan, nagailinabo ta mana sanda riya. O, nagapangabuhi man, naganegosyo man. O, guyod-guyod man sanda anda ngaron nga tao, kung kamag-anak nanda ron, o kung promotor. Aksyon sa Energy. O, kung siin ro may mga nagasadsad, idto sanda magsingit man ag magpakalimos. Ay anda man ron nga ginasaalang-alang, ano, nga maabong tawo, maabo ro andang pangayuan. Pero basi ta man sangka saeakyan man lang man sanda ron nga hinakot riya sa Kalibo. Asi baea man kung may nagabuyot kanda karon nga sindikato. Ag ginaobra lang nga pang-front rong mga bulag. Ag may anda man ta mana dayon nga mga financer nga ginatawag nga nagakobra it andang ginpakalimusan. Prangkahan. Prangkahan. O, sa mga kasimanwa tang full of energy pa. Aba, makaron kara nga adlaw, Huwebes, Huwebes, petsa 15 sa buea't Enero. Makaron rong kaadlawan it Ati-Atihan Festival mat-ana, una sa may banwa it Makato. Hin-aga 16. Una man sa may banwa't Malinao. Ba rong Batan gali. Sabay man sa banwa't Kalibo. Indi. Yes, 18 sa Domingo ngara. No, una sa Batan. Duyon man do andang highlight. Kaadlawan man it andang Ati-Atihan Festival. Batan and Kalibo, dungan rong highlight sa adlaw nga Domingo. Masunod dayon rong Altavas. No, sa petsa 22 mat-a, Huwebes next week man ro anda karang highlight. Pero nauna eon sa isla't Boracay. Nakit-an ta eon ini sa mga national news, no? Gin-feature man rong isla't Boracay sa anda nga pagselebrar it Ati-Atihan. Ba, manami man nga magsadsad ay una gid sa kilid it baybay. Nagatapak-tapak ka gid sa white sand it Boracay. O, pansin nyo, amat-amat eon man nga nagiging well-known rong selebrasyon it Ati-Atihan Festival sa may isla't Boracay. Ay, siyempre, considering nga well-known mat abi rong isla't Boracay, ano? World class mat abi imaw. Ngani bisan anong aktibidad rito rong igapatigayon hay magiging matunog gid. Rong pinakaulihi nga magaselebrar it Santo Niño Ati-Ati Festival ay rong banwa it Ibajay nga magaumpisa man next week, Lunes. Week-long man ro anda karang celebration like Kalibo until the 25th of January. Ay daywa ngara ka banwa rong mahaba nga selebrasyon, week-long celebration rong Kalibo and Ibajay. Although sa iba nga mga banwa may anda man nga mga Ati-Atihan Festival nga ginapatigayon, pero disperas katag kaadlawan, no, tig-daywang adlaw eang, unlike sa Ibajay and Kalibo, nga sang Domingo gid nga paghilinugyaw. Makaron nga adlaw daw Huwebes, ano rong abangan? Ang manaming taean-awon nyo man iya sa kabiserang banwa it Kalibo bago makit-an sa adlaw nga Sabado rong mga grupo rong ap-at ka kategorya, Tribal Big, Modern Tribal, Tribal Small, ag rong Traditional Ati nga mga grupo. Ay, Sabado gid ra naton makit-an, pero makara adlaw it Huwebes hinduna. Ekspektahon ta gid rong pagdugsuan man it tawo. Ay, taunan sa week-long celebration sambilog sa matawo nga adlaw. Bukon eamang it maabo nga magapartisipar, maabo man nga nagapamantaw sa rondaya kara nga Higante Contest and LGU Parade hinduna nga ala 1 it hapon. Magaumpisa ron sa may Osmeña Avenue, paagto sa may Kalibo Pastrana Park. Rong tema makaron sa rondaya kara nga Higante Contest, i-showcase rong ginapabuga nga kaean-on it kada banwa nga magapartisipar hinduna sa rondayang Higante Contest. Ano manami makon kara magtan-aw, agud indi kita maging dayuhan sa sariling bayan. Sayod ta kung ano nga mga lokal nga kaean-on kada banwa ro anda karang ginapabugae. Given eon man abi, no, rong panawagan ngara it aton nga mga kapulisan ay kung maabo nga tawo, una man karon nag-join, joining the crowd it rondaya kara nga may mga maitim na balak. Ro mga pickpocketers, nakatuon rong mata it aton nga mga kapulisan kinyo. Ay, hara may pagpaandam sanda nga indi gid, ay pati si Señor Santo Niño nakatan-aw kinyo. Malisod rong balik it gaba nga ginatawag. Sambilog pa sa naobserbahan ang nagiging sambilog sa cause karondaya nga pag-delay it mga sadsad. Ano gid abi rong mabuoe ninyo kung magpinasikatan kamo rina sa karsada samtang nagasadsad? May natabo karon dati, di ba? Hasta natabo nga naglinupad eon ro mga drums. May mga naga-flying kick eon to ag naga-uppercut. Bangod sa pag-ilinitan, pagpasikatan it daya kara nga mga grupo it mga drummers. Tawag nanda dati karon, pagatyan it drums. Prangkahan. Prangkahan. Pabaskugan, hasta maperde kamo. Ag hibay eang dayon, hasta eon dayon magbaeaywan. Ay, gaom ko ngani ginmanduhan eon sanda ra, no, nga indi eon magpasikatan sa pagtukar it daya nga mga grupo it mga drummers nga nagasadsad. Ay haron may mga nabuoe gihapon kita nga report nga haron eon man rong sambilog sa nagiging cause it delay sa pagsadsad. Ay, paano man kas indi ta kami makahalin-halin, hato ta gali mana sa una, nag-exhibition ana, nagpundo ag mag-exhibition pa. Ay, sambilog eon duyon sa ginatutukan man makara. Ag una eon man ro aton nga mga kapulisan ang nakabantay kapin sa mga festival zone, sa mga grupo it nagasadsad, nga maiwasan duyon nga ginatawag nga exhibition, magpasikat, nga naga-cause it delay, ag kung kis-a, naging kabangdanan man it pagrambol it mga grupo. Adlaw nga Huwebes, kamustahon ta man? Nangin matawhay baga, unlike sa mga nagligad nga mga inadlaw, indi gid ma-zero rong pagbaeaywan, rong pagsikuhan, rong pagdugsing, mga kasimanwa. May mga nagausang man sa mga ayam. Aksyon sa Energy. O, aton anay nga kamustahon, no, sa paglibot-libot. Ay alas 6:27 na. Angan-angan, abo man rong volume it tawo kara. O, sa mga gina-consider nga mga festival zones, the primary and the secondary area. Ani makaron pa eang umpisahan ta gid paglibot-libot. Sayuron ta anay kay kasimanwang Jenelyn Gano. mga natipon nga report sa paglibot-libot iya sa kabiserang banwa't Kalibo. Kaman naman, sakupon ta eon pila pa ka mga kabanwahanan iya sa probinsya't Aklan, sa mga natipon nga report ni kasimanwang Jenelyn Gano. Prangkahan Live Report. Kasimanwang Jenelyn, with your report, the energy mo na. Kas Joefel, sangka motorista sumagi sa motorsiklo nga nakaparada sa gilid it karsada. Natabo rong raya kara nga aksidente banda nga alas 12:12 it aga-aga kaina sa may Sitio Tuba, Barangay Poblacion sa banwa kara it Numancia. Ag kon siin ngani nakabaton it tawag ro aton kara nga mga kapulisan, maghalin ngani sa sangka concerned citizen ngani nga insigida raya nga ginrespondihan. Ag pag-abot sa lugar it aton kara nga mga kapulisan, hay nadaeutang ngani it aton kara nga katapo it MDRRMO Numancia rong raya kara nga biktima sa hospital, ag nabuoe eutang ngani sa orihinal nga posisyon rong raya kara nga naaksidente ngara nga motorsiklo. Ag rong driver kara hay sangka eaeaki sa legal nga edad, ag residente raya it Dongon West sa banwa it Numancia. Ag nagaguwa, no, sa imbestigasyon it aton kara nga Numancia PNP nga maghalin ngani sa Poblacion ag pauli eon kunta rong raya kara nga motorista kat gulpi raya nga hasagi rong raya ba, Kas Joefel, nga motorsiklo nga nakaparada sa gilid it karsada. Rong raya abi kara nga motorsiklo nga nakaparada sa gilid it karsada hay ginakay-ad it tag-iya ro ana kara, Kas Joefel, nga kadena. Ag hato ta gulpi ta ngani nga sumunggab sa raya kara nga motorsiklo rong raya kara nga motorista ngara, Kas Malbert. Bukon mat-a it hilong rong motor? Do driver, Kas Joefel, hay wa kita kasayod kung hilong gid man dong raya kara nga driver, kay ginkutana man naton don, no, sa aton kara nga kapulisan, kay nagabase man lang man abi sanda sa blotter. So, duyon, wa't idea rong raya kara nga aton kaina nga pulis nga nagtao kato it information ngara kung hilong gid man dong. Alas 12 pasado, ano? Yes, Kas Joefel, mga 12, 12. Wa man siguro nagtrabaho hasta makaro't oras. Ag duyon ngani pag-abot anana ngani sa lugar, Kas Joefel, hay hasunggaban ta it raya kara nga motorista rong raya kara nga motorsiklo nga ginakay-ad ta ngani tag-iya ro ana kara nga kadena, no, kat raya kara nga matabo rong aksidente. Naabutan man siguro it aberya ratong nakapark sa kilid, alas 2 it aga-aga, nagaayos it motor. Base sa ano ta, Kas Joefel, sa gilid man gihapon it, sa baeay man gihapon abi dong raya kara nga, ano, siguro ginaayos it tag-iya baga rong kadena it ana kara nga motorsiklo, basi may problema man do ana kara nga motorsiklo, pero medyo nadugangan ta ngani, Kas Joefel, dong kasamaran. Damage. Oo, sa ana kara nga motorsiklo. Ngani, bangod sa raya kara nga aksidente, hay tumumbabo gid sa karsada rong raya kara nga motorista, ag nag-angkon ngani mo ta nina sa ana kara nga nagkakasari-sari nga parte it ana kara nga kagawasan nga agi man nga gindaea sa ospital it aton kara nga mga katapo it MDRRMO Numancia, ag sa makaron, Kas Joefel, hay for follow up pa kung kamusta baga rong raya kara nga driver it raya kara nga motorsiklo, samtang sa gindaea man anay sa istasyon it aton kara nga Numancia Municipal Police Station rong ana kara nga motorsiklo, Kas Joefel, para sa nagakaigo kara nga disposisyon, ag sayuron kung alin baga rong anda kara nga istoryahan it ana kara nga hasunggaban man ngato nga motorsiklo, Kas Joefel. Samtang sa dugang pa gid naton kara nga report, una man gihapon kara natabo sa banwa it Numancia, sangka self accident man gihapon ra, Kas Joefel, hanungod raya sa raya kara nga oil, Kas Joefel, nga nagakalat ana sa karsada. Ngani, naaksidente tang rong raya kara nga motorista ngara, Kas Joefel. Natabo raya banda nga alas 8:10 kagabii sa may bahin kara it Laguinbanua East sa banwa kara it Numancia. Kon siin ngani sakay it raya kara nga motorsiklo rong raya kara nga daywa nga babayi. Rong driver kara hay sangka 40 anyos, taga Bagto, Lezo, ginamaneho ngani nana kara rong anang kara nga motorsiklo nga Yamaha Mio 125 ngara, ag may ana kara nga back rider nga sangka 29 anyos man nga babayi ag residente man ita kapareho man nga lugar, Kas Joefel. Ag suno sa aton kara man nga Numancia PNP, sanda man kara nga imbestigasyon, hay halin sa Kalibo, no, ag pauli eon ngani kunta sa anda kara nga panimaeay rong raya kara nga motorista ngara, ag ana kara nga sakay, ag pag-abot kara sa may barangay hall it nasambitan kara nga barangay it natabuan kara aksidente, hay may oil spill sa karsada ngara, Kas Joefel. Ag siyempre paliko pa abi rong raya kara nga karsada o pakurbada rong raya kara nga karsada. Ngani nadueaan ta ana ita kontrol rong driver ag nadanlog ta ana rong ana kara nga motorsiklo, Kas Joefel, sa rato ngani nga oil ngato nga nag-ano sa karsada, ngani natumba rong raya kara nga motorsiklo, nag-angkon ta ana ita gasgas sa kagawasan man rong raya kara nga driver ag sakay ku raya kara nga motorsiklo. Pero wao ta ngani sanda ra nagpadaea eon sa ospital, Kas Joefel, ngani insigida man kara nga nagresponde mat-a ro aton kara nga MDRRMO Numancia, ag gintaw-an lang it first aid rong raya kara nga daywa ngara nga biktima, rong driver ag rong sakay, ag ruyon ngani wao eon sanda ra nagpadaea pa sa ospital. Ag rong raya kara nga oil spill, no, Kas Joefel, nga nagkalat ngani sa karsada, hay insigida man nga gintaw-at aksyon it aton kara nga MDRRMO Numancia ag PFP Numancia. Kon siin ngani ginlimpyuhan mat-a nanda, Kas Joefel, ginbuhusan mat-a tubi. Gin-wash out ito, oo, gamit rong fire truck? Kas Joefel, ginlimpyuhan gid nanda rong raya kara nga karsada kay suno man abi sa aton kara nga mga rescuer hay kadanlog gid ang mayad rato nga oil nga nagkalat sa karsada, ngani gintinguhaan gid nanda nga ma-clear gid ana rong ato nga area kon siin may oil spill, ag ginbutangan it baeas para sure gid ana, Kas Joefel, nga indi pa gid magdanlog rong raya kara nga nasambitan ngara nga area kon siin ngani may nagkalat ngara nga oil, Kas Joefel. Ito ngani, madanlog man rong baeas sa karsada ngaron. Pero siguro ginlimpyuhan gid man nanda it mayad, no? Pero natumod kon siin naghalin duyon nga langis nga nagkalat sa karsada? Wa man ngani, Kas Joefel, negative, naton nabuod rong record nga information. Pero duyon ngani, no, habang nagaagi rong raya kara nga motorista hay duyon ta ana may daya kara nga oil ta ana ngani nga nagkalat sa raya kara nga karsada, Kas Joefel. Kaimaw nagkalat sa kurbada nga porsyon, tuman sa pakurbada pa gid. So, duyon na, Kas Joefel, mayad ngani nga naanuhan mat-a eagi, limpyuhan mat-a eagi it aton kara nga mga katapo ta MDRRMO Numancia ag PFP Numancia rong raya kara nga oil agud daw wa eon baga ta madugangan pa gid nga mga maaksidente sa nasambitan kara nga lugar. Ag siyempre, kagabii abi, Kas Joefel, hay may ano gid ay may Kapamilya Caravan, no, iya kara sa aton kara nga Kalibo Pastrana Park, ngani abo nga mga kasimanwa gid kita nga nagapamantaw sa mga artista ngani nga nagbisita iya katon kagabii. Ag duyon nga oras, abi nga mga alas 8, hay nagaulian eot-a rong mga tawo karon, Kas Joefel, no. Ag duyon magdahan eang gid ro aton kara nga mga motorista, mga driver, sa anda kara nga pagmaneho ku anda kara nga mga behikulo, Kas Joefel. Dugangan eon siguro rong pag-wash out kato sa pagbuhos it uean man kaina? Baskog man ngani rong Haagyan mo kaina, wa eon? Wa man abi ako idto nag-agi, Kas Joefel. Iba ta gali it daean. Nag-shortcut. Aba, wa. Oo. Ag samtang, no, Kas Joefel, nagpanawag man kita sa aton kara nga pila ka mga municipal police station sa aton kara nga Segundo Distrito it aton kara nga probinsya it Aklan, hay so far wa mat-a it mga aksidente or insidente nga natabo sa anda kara nga mga lugar, Kas Joefel. Ag makaron hay nag-eksperyensya ngani kita it raya kara nga maasaw-asaw nga panyempo, Kas Joefel, ag matutawhay pa man do aton kara nga karsadahon makaron nga oras, Kas Joefel, ag siguro hinduna kara hay harago man maga-traffic eoman do nga aton kara nga pila ka mga main road, no, Kas Joefel, iya kara sa aton nga banwa it Kalibo. Daya nga pag-uean-uean, pag-itiyempo hay daeaon ni Bagyong, ano pa nga, Ada? No, daeaon ni Bagyong Ada, although daya nga naistoryahan namon kabi ni Mama, no, nga rong truck baga nana, wa eon imaw nagdiretso nga maabo pangkaeugtaan ro anang agyan, no, nagdaplis eang imaw sa may Catarman area, sa may Eastern Samar eang rong, I mean, Eastern Visayas, rong medyo maapektuhan sangkiri ag bukon eang gid imaw ta masyadong mabaskog, no? Nagbalik imaw, dumaplis eang, ay, mayad eang mana, no? Ginpahilayo ni Señor Santo Niño. Ag agud maging manami man, no, Kas Joefel, dung ano gid, selebrasyon, no, it aton kara nga Kalibo Atipihan Puwera pasma gid. Kas Joefel. Okay. So, duyon, Kas Joefel, do aton kara nga mga maihatod nga balitaan maghalin iya kara sa aton nga area of responsibility, sikay it patrol with Kasimanwang Jerome Lastimosa, para sa patas ag may tagipusuong pagpanerbisyo publiko. Ako si Kasimanwang Jeneline Ganot, Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Prangkahan Live Report. Nabatian ta si Kasimanwang Jeneline Ganot sa ana kara nga mga nitipon nga mga report. Alas 6:39, 6:39 in the morning. Pila anay ka mga reminders, ag sa aton nga pagbalik, dugang pa nga mga balitaan. Stand by. Ako si Lindley Villanueva, isa ka online assistant and volleyball coach. Nagsugod ako inom sang MX3 capsules sang 2018. At that time, I was already working online and also take care of my aunt at home. Bisan ano ka-busy, I always work out and eat healthy food, ka-partner ko ang masaligan ko nga MX3. Ano man nga mga roles sa akon kabuhi, handa ko atubangon kay kaupod ko si Lord kag ang MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Beautiful girl. Uy, mare, kagwapa gid imo look makaron, ah. Ihutik mo man abi ro imong sikreto kakon. Wa ako it sikreto, mare. Alagang La Marquesa Facial Care and Spa ro akon ngarang itsura. Kompleto abi una it serbisyo sa pampagwapa. May andang special treatment, facial, peel off and collagen mask, facial with diamond peel, warts removal, ag eyelash perm. Ag hara pa, may anda pa nga tattoo para sa eyebrow, upper eyelid, ag lower eyelid. Ag kasayod ka, mare, nga alagang La Marquesa man si Congressman Carlito Samson Marquez? Kita mo, wa gid gakupas ra kagwapuhon. Ag baby face imaw gihapon. Ikaw, alagang La Marquesa ka ba? La Marquesa Facial Care and Spa, located at second floor ALG Building, 19 Martyrs Street, Kalibo, Aklan. Beautiful girl. Si Ma'am Annabel ng Nueva Ecija. Try ko po 'tong rice coffee kasi yung una po, yung asawa ko munang pina-try kong ipainumin. Tapos nung ano, nag-sip lang ako ng konti. Tapos sabi ko, "Parang okay ito, ah." Lalo na may sakit ako sa puso, Kuya Boy. Hindi ako nagpa-palpitate. Ito po, sanay na po kami nagko-coffee ng rice coffee. Thank you very much. Every morning. At saka minsan po gabi, habang nanonood kami ng TV. Tama, ganyan. Tama. Well, maraming, marami pong salamat at 1 year na po kaming umiinom ng rice coffee. O, ano pang hinihintay mo? Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Prepare delightful dishes every time with Tecnogas Technik appliances. Experience excellent cooking results with Tecnogas Technik's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Tecnogas Technik combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Tecnogas Technik your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's the Tecnogas Technik. Punggod kag rashes? Mag-DTX 500. Ang DTX 500 may yara antimicrobial property nga halin sa ampalaya nga nagabulig paayo sang punggod kag rashes. DTX 500. Bakal na sa mga butika. DTX Coffee Mix. Si Leslie Kataay, mahilig gid ako bala magkape. Nabatian ko ni ang DTX Coffee Mix. Kanami bala, gaamat-amat man ko slim. Kay may arang chia seeds, pampasexy gid man niya nga kape. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. Ako si Norberto, isa ka athlete. Dako gid ang naibulig sang D3 Bio tungod ginapapag-on niya akon maskulo sa adlaw-adlaw ko nga aktibidades pareho sang pag-ehersisyo. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga butika. Whirlpool simplifies daily life with innovative appliances for laundry, cooking, and cooling. And at the heart of it all is the Whirlpool refrigerator, helping to keep your food fresh and your kitchen running smoothly day and night. With Whirlpool's Zen Inverter technology, it cools efficiently and saves energy. Whirlpool, American innovation that works for your lifestyle. Making your world a little easier. Whirlpool. Edelita po ito ng Banga, Aklan po. Nanay, kayo po ay umiinom na ng ating rice coffee? Ay, naka-anim na po akong boxes, pero dumating ang pagkakataon na naubusan ako ng budget. Di ngayon, bumalik po ako sa ordinaryong kape. Alam niyo po, ang dami ko na ngayong nararamdaman na sakit. Yung sa sikmura ko, yung pag-iihi ko lalo ngayon, naku, mapanghi-mapanghi kahit kaiihi ko lang. Saka, sumakit na naman uli yung katawan ko, tapos yung ulcer ko, tapos hindi na naman ako makatulog. Naniniwala na kayo sa sinasabi ko na dapat po tuloy-tuloy yung pag-iinom ng ating rice coffee? Oo nga. Sabi ko sa apo kong 17 years old, gagawa tayo ng paraan palagi para hindi na tayo mawalan ng rice coffee. Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. D3 Bio. Ako si Richard, isa ka tricycle driver. Nanggaling it ulo ko, nahibaluan ko nga taas na gali akon blood pressure. Painom ko ni misis sang D3 Bio, tatlo ka beses sa isa ka adlaw. 1 month lang, nakuha na ang lingin sang ulo ko. Nagnubo na akon blood pressure. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. DTX Coffee Mix. Ako si Nato Barrios, mahilig gid sa kape. Apang natalupangdan ko nga mapula-pula ang akon ihi bangod gali sa kape nga akon ginainom. Gintestingan ko ang DTX Coffee Mix. Kanamit gid kag nagbalik ang katin-aw sang akon pagpangihi. Naga-detoxify gali sang toxin sa lawas ang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Unitop Kalibo is now open for rental space, 4 to 100 square meters for choose, such as bank, jewelry shop, ATM, PCSO Lotto, salon, massage, brand clothing, footwear, brand mobile phones, clocks, gifts, kitchenware, and many more. For inquiries, please contact at 036-500-6145 or visit at Unitop office located at second floor near furniture area. Ako si Jonalie Visitacion, 3 years nga MX3 capsule user. Bilang homemaker and part-time mompreneur, I live an MXtraordinary life. Indi mahapos but fulfilling. Kinahanglan mangin healthy para sa akon pamilya. With proper diet and exercise, kaupod ang MX3 capsule, tunay, natural, orihinal. Masaligan ko gid. Mabudlay ang adlaw-adlaw nga ulubrahon, pero sa kada bugtaw nga maayo ang lawas, miracle indeed. Gani, kung may hugot nga pagsalig sa Dios, may MXtraordinary blessings. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Aklan Cable TV po, at your service. Uy! Aklan Cable! Nandito na sila! Malinaw na cable TV para sa pamilya o unlimited internet na kailangan para sa negosyo, assignment ni bunso, at video call ni ate sa abroad. O kumustahan nila nanay at tatay, sila'y iyong maaasahan talaga. Magtatatlong dekada na walang palya. Kaya tiwalang-tiwala ako, siguradong konektado. Tunay pa ang serbisyo. Okay na po, ma'am. Maraming salamat, Aklan Cable TV. Para konektado sa maaasahan at tapat na serbisyo, bumisita sa Trigar Building, Pastrana Street, Kalibo, Aklan, or tumawag sa 268-4335. Aklan Cable TV po, at your service. Sa trabaho man, sa bahay, o sa biyahe, may instant relief buddy ka. White Flower Embrocation, made with 100% pure essential oils para sa headache, dizziness, shoulder pain, at stress. White Flower, heritage brand loved by Filipinos, your relief buddy since 1927. Ready to face the day? Tandaan, huwag kalimutan ang White Flower. Made with 100% pure essential oils. Available at all leading drugstores and supermarkets nationwide. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Energy time, mga kasimanwa, it is now 6:48 in the morning. O, balik kita sa aton nga pagpanerbisyo publiko makaron karang adlaw it Huwebes. Sa gihapon ninyo ginapamatian o number 107.7 Energy FM Kalibo. At tamyawon ta anay ro aton nga mga suki nga mga tagpaeamati. Good morning anay kay kasimanwang Mel John Fernandez. Good morning. Ag kaman naman sa Ninong Vince Emahe and Ninang Maria Lenny una sa California. Aba, hay may ati-atihan didto sa Malinao, Ninong. May paalin ta ra. Oo, ay naka-schedule sa hin-aga, January 16. Ba, kamusta man rong pagpahaom nanda rito sa baryo? Kasimanwang Lani Hatanaka nga, oo, pareho gid ra amon nga obserbasyon, hilong ta ro motor ngaron. Oo, sa report kaina ni kasimanwang Jeneline Gano. O hala bira, viva kay Señor Santo Niño, bendisyoni kami. O, about, ay, tao kon makabiba ka man kara, kasimanwang Lani Hatanaka. Una sa Facebook Live namon don sa Energy, una ka lang makibiba, ano? Michael Villanueva Solina, hala bira, puwera pasma, bendisyoni kami, Señor Santo Niño. Yun, Kagawad Michael, good morning. Kay kasimanwang Zubiaga Jomari. Ayun, salamat sa pagpamati, ha? Roderick Rinon, thank you so much. Ag mayad nga agahon nga Huwebes, Kas Joefel. Ag hala bira, puwera pasma, God bless, Kas Joefel and family. Thank you gid, ha, sa tanan. Ag viva Señor Santo Niño, bendisyoni kami. Dugang pa nga mga report, obserbasyon, insidente, aksidente, o kung ano man nga mga nagtuhaw nga mga balitaan sa paglibot-libot man ni kasimanwang Vanessa Paderes. Ag daya ngara nga sangka sugat, no? Bagatyagon it sangka PWD o kung person with disability sa ana kara nga bukot manami nga naeksperyensyahan, no? Sa sueod it daywang adlaw ku petsa 13 ag kahapon petsa 14, no? Am-an it nagtao imaw it ana ngara nga obserbasyon, no? Gin-share nana rong bukot manaming haagyan, haeksperyensyahan ku rondaya kara nga person with disability iya sa kabisera nga banwa it Kalibo, in line with the celebration of the Kalibo Santo Niño Ati-Atihan Festival. Aton ron nga sayuron hinduna, ha? Unahon ta anay rong mga natipon nga report ni kasimanwang Vanessa Paderes. Prangkahan Live Report. Kasimanwang Vanessa, with your report, i-energy mo na. Kasimanwang Joefel, no, sangka lalaki karon do personal ngani karon nga nag-agto iya sa aton kara nga Kalibo Municipal Police Station, may kaangtanan sa rondaya kara nga pagpanluko it ana karon nga asawa kana or nadakpan na gid ngani karon na personal kabii, kasimanwang Joefel, ra ana karon nga asawa nga kung kana ngani ibahan nana ra ana karon nga kawatan, kasimanwang Joefel. Kawatan, I mean, do anang kalaguyo. Duyon, kasimanwang. Oo. Di na term ina it daya kara nga lalaki, kasimanwang Joefel, kawatan, abi ngara hay nanakaw it asawa ron. Oo. Kawatan, kasimanwang Joefel, raya do term it daya kara nga lalaki, kasimanwang Joefel. Bali, nadakpan na rondaya kara nga ana nga misis, no? Kabii karon takna alas 11 karon, kasimanwang Joefel, nga kaibahan ngani nana ra ana karon nga kalaguyo ngara nga 20 anyos kuno, kasimanwang Joefel. Pila ro ana asawa gon? Then, ra ana karon nga asawa, kasimanwang Joefel, nagapang-edaron karon it 48 anyos. Ag Ina ngani karon sa may Barangay Andagaw, nagatrabaho ra ana karon nga asawa, Kasimanwang Joefel, bilang kasambahay. Daya karon nga 20 anyos karon nga kalaguyo ngana, Kasimanwang Joefel, hay panday man sa ginatrabahuhan it ana karon nga asawa. Workmate, ika nga. Pero taga-siin sanda ra? Daya karon nga babayi hay taga-Kalibo man imaw ra, pero ra ana karon nga asawa, daya karon nga eaeaki hay taga-Balete ta ngani, ag idto ta sanda ra naga-istar, Kasimanwang Joefel. Suno sa daya karon nga eaeaki, no, pilang beses ta ngani nana karon nadakpan ra ana karon nga misis nga kung kana hay nagatangkas gid ako, no, Kasimanwang Joefel, nga nakikit-an nana karon sa mismo nga ginatrabahuhan nana, kasi ngani ra ana karon nga asawa hay kasambahay, Kasimanwang Joefel. So, nagabisita-bisita gali imaw na sa ginatrabahuhan anang asawa? Kumbaga, surprise visit. Yes, surprise visit ana karon nga ginaobra. Pero imaw ta ra nasu-surprise. Oo, rin, Kasimanwang Joefel. May time kuno nga nakita nana ra ana karon nga asawa ag daya karon nga panday nga ginahakos ta ngani daya karon nga eaeaki o ana karon nga asawa, Kasimanwang Joefel. Ag pilang buean, nagawagong buean ta ngani kuno karon imaw nga ginaluko it ana karon nga misis. Bali, 26 years abi sanda ra, Kasimanwang Joefel, nga nag-iba. So, may unga sanda ra kung makaron ka buhay. Oo, may unga sanda ra, Kasimanwang Joefel, limang bilog ra ana karon nga unga. Ag ngaya nga ra ana karon nga unga hay, ano gid ta man, mga may ano gid ta, nasa insakto ta karon nga, ano ta, Kasimanwang Joefel, pang-idaron. Bali ra ana abi karon nga misis, Kasimanwang Joefel, hay kinsenas katapusan man lang man kuno gauli ra sa anda. Mao ngani nga hambae nana, basi nagkadevelopan ta sanda ko raya karon nga panday ag ra ana karon nga misis. So may time pa gid kara, Kasimanwang Joefel, nga ginsugid na baga sa amo it daya karon nga ana karon nga misis, daya karon nga nagakaeatabo sa ana karon nga mga empleyado, sa daya karon nga asawa, sa daya karon nga kasambahay nana, ag sa ana karon nga panday. Ugaling, Kasimanwang Joefel, suno kay tatay ngara, gina-ano pa, kumbaga, gina-tolerate pa it ana karon nga amo daya karon nga nagakatabo, kasi sayod man ngani kuno it anang amo nga dun ngani may relasyon daya karon nga ana nga misis ag daya karon nga panday, Kasimanwang Joefel. Bata pa to rong panday, 20 anyos. Duyon ani, Kasimanwang Joefel. Taga-ano, taga-Numancia, suno sa daya karon nga tagreklamo, hay taga-Numancia daya karon nga. Una pa ro tagreklamo? Yes, Kasimanwang Joefel, no. Pwede so, naton mo maistoryahan? Agtunan naton imaw kara, Kasimanwang Joefel, no? Yes. Agud mataw-an ta gid kaklaruhan, basi baga kung saea man lang ro ana nga hinala. Ay, suno abi kana kara, Kasimanwang Joefel, hay may nadadakpan man ngani nana karon sa cellphone, Kasimanwang Joefel, ra ana karon nga misis. Aside sa surprise visit, may mga sa cellphone pa imaw nga mga habukaran. Nakikita, nababatian pa ngani kuno nana, Kasimanwang Joefel, sa background nga may ginaobra karon nga kababalaghan ra ana karon nga misis ag daya karon nga eaeaki, Kasimanwang Joefel. Sakit man, no, kung makaruyon rong sitwasyon, no? Abi, tatay, oo, na imaw, aton imaw. Matyagawakaw pa ta imaw. May ana karon nga interview man iya, Kasimanwang Joefel, na sa bilog karon nga istasyon. Masakit-sakit man tuod ra kung matuod ro ana nga diskubrihan, no? Ay kung wagong buean eot ana, ba, ay mawmaw man anang tiliniis, no? Grabe ta ngani kon ginpasensyahan na ta ngani kon ana karon nga asawa, Kasimanwang Joefel, bangod gani nga may anda karon nga unga, no, limang bilog gid ngani. Ag syempre, daya karon nga misis nana hay sa bilog man dun sa nagasuportar kunta, no, sa ana karon nga unga, ugaling raya ta ngani ro natabo, Kasimanwang Joefel, ag raya ta ro pagpanluko it ana karon nga misis kana. So, makaron hueat-hueaton naton karon, no, nga matapos daya karon nga. Wa na pagpaulia si misis na, unang beses na nga hadakpan? Hinambaean naman ngani kuno kara, Kasimanwang Joefel, nga kada Biyernes nga baga hay mag-uli, may anda karon nga inistoryahan, nga kada Biyernes hay mauli kuno sa anda karon nga panimaeay ro daya karon nga misis. Ay malisod arong sitwasyon kung nagabuhay nga nagabuhay nga makaron, no? Nagiging toxic, ag napaparanoid gid siguro si tatay ngara ron, ay duyon ana, ag arang hara gid imaw naggeutaw, no? Ati-atihan season, hamanay may dugang man imaw nga napan-uhan? So, makaron naton imaw karon nga makaistorya, Kasimanwang Joefel, no, iya mo. So, medyo gadali si sir, so medyo quick lang siguro raton karon nga question anay kana kara, Kasimanwang Joefel. Pwede mo na, sige, una. So, aton karon nga makaibahan sir, no, siya, Kasimanwang Joefel, so ano karon nga pag-istoryahon? Tay, mayad-ayad nga agahon, sayod ko masakit ro inyong ginaagyan makaron, pero kabay pa nga taw-an mo kami't oras, no? Agud masayuran gid naton rong sitwasyon nimo. Tay, taga-siin ikaw? Taga-Balete. Ako si kasimanwang Joefel Magpusaw, no? Ag live kita makaron sa Energy FM Kalibo sa Prangkahan. Ag hara ngani nakasubo namon nga nasayuran nga nagpa-blotter ikaw una sa Kalibo Municipal Police Station bangod sa reklamo mo sa ing asawa. Oo. Pila ngon ro edad nimo? 53. Si misis mo? 48. Mas bata imaw kimo. Ag lima kuno ro inyo nga unga? Oh, lima man, sir. Paano nga umabot sa punto nga hasta't 8 buean kuno nga magkarayat rong sitwasyon nga sa imong pagpati ginaluko ka ni misis mo? Paano mo nasayuran? Una abi ron, sir, ay, una ako gatubang. Ag una man do mga amo ngaron. Ginhutikan dang asawa. Ginhutikan it amo? Ginhutikan it duyong eaki nga panday. Pila ro edad it panday kuno? 20 anyos? O, pasaka. Matsa unga eon ninyo ron? Hambal ngani nana, kang asawa ay unga kuno nana. Duyon anang turing kuno, unga-unga eon nana ron sa trabaho. Dali lang, pilang dag-on eon ro inyong panganay? 25 eon. O, kita mo, no? Matsa unga eon gid ninyo kung nasa 20 plus eon man duyon nga ginapatihan mo nga, sorry sa term, ha, duyon gid man ing pagpati, kabit ni misis mo? Ay, duyon eon don, ay, kabii ay gin-check eon imaw pag-abot ay eamo imaw. Anong eamo man? Gamit imaw. Ay, aba. Ag nakainom it Traydor. Dali lang, hindi. Oh, gali. Pero kan-o mo unang nadiskubrihan daya ngara? Buhay ko ta ron. Tag-una mong nadiskubrihan, ano imong nakita kato o may nabasahan ka? May nabasahan ka kato o nakita mo gid? May nakita na ako sa daywa ko ka mata. Oh, hay tag atong nakita mo nga aktuwal gid, ano anda ginaobra, galambingan? Doon na sa bumba hay ginadawat kang asawa ro anang buoton sa eaki. Ag ginaamgos mo, naamgos ko ro eaki nga panday. O, tag nakita mo, ano ing gin-obra? Uwa, uwa lang. Ay, pabay-an mo lang anay. Ay, una pa lang man to. Daywa kami gainaway. Kamo ni misis mo daywa ro nagailnaway kung may makaruyon. Oo. So, ginahambalan. Gindawat mo ring alima, ginahinamgos ko eaki. Oo. Ano kuno nana? Uwa kuno. Uwa, pero nakita mo? Oo. Ano masunod nga may CCTV eon na, sir. Nagpatibay gid sa imo nga pagduda nga may anda gid nga relasyon. Ano gid rong pinakapunto? Ay, kita ko abi ron nga habot-habotan ko ron nga ginatawag imaw sa kwarto. Kwarto nga ginaobra ron it pangapanday ngaron. Gintawag imaw idto, nagsueod man imaw? Oo. Pagkita ko sa dilos, ginhakos imaw sa likod, ag ginbuhitan it suso. Ay, sus, Maria Joseph. Idto kat ing sa jalousie naglingling. Oo. Wa ta nimo pagpunggi nga indi mag-agto una karon, indi mag-agto rito? Wa, naghipos ako, nagpanago ako. Sayod nana. Hambae hay, kaya mo? Kaya mo. Hambae na sa eaki. Pero sayod nana nga una ka, that time? Wa. Wa it imo kasayod gali. Nagtago ako. Tapos idto kat ing sa jalousie naglingling. Oh, so naman na sa kilid. Ano dayon ing inobra kato? Tag nakita mo nga dato rong natabo sa kwarto, wa ka nagsinggit nga? Wa. Naghambal man ako kana, taman makon it nagsueod ko idto. So ginkumpronta mo it imaw after gid ana. Oo. Pero idto ka man sa jealousy nagalingling. Oo, naglingling ako sa jealousy. So, hato man lang man ro natabo? Oo. Oh, okay. So, bukod basig nagahinangae man lang sanda? Pagkita ko sanda ron, abutan ko sanda sa kwarto. Okay. So, wa gid kamo nag-istorya pormal ni misis mo? Wa ta kasayod ang amo, sir. Oo, ag wa mo gid pagpangisgi si misis mo, ginpahalin lang sa trabaho, ag umuli ka lang, agud makaiwas sa ruyong eaki? Napauli ko ron na idto ka lang makon sa baeay, ay indi man. Oh, indi ta imaw. Indi, indi mag-uli, sir. Hay gabulig mat imo it gagastusan ninyo sa baeay? Ana't mga unga? Dayon man lang ginabakae nana nga 800, tunga sa sako. Bakae ron mo't kape. Dayon kakape nga, pila man lang ron, sir. Gaeskwela inyo mga unga? Oo. Paano ro pambaeon-baeon it mga unga? Nagadawat mat imaw? Kun uwa ako hay imaw hay. Usually, aron, sir, hay ako ta. Kan-o mo ulihi nga hapan-uhan o may nadiskubrihan kag umabot sa punto nga hara ginpa-blotter mo ta? Ay, kabii ngani. Kabii ngato nga hambae mo ngani nga nakainom imaw. Oo, ag dungan ta nagnaog sa tricycle. Siin sanda halin kuno, ginistorya mo si misis mo? Ay, indi ngani mag-ako, sir. Ay, ra ana nga tricycle nga sasakyan hay orange nga pangbaybay. Andagaw. Andagaw, ay, sa baybay man lang ro barato. Sa baybay ro barato nga alin? Sa Jing House ro. Basi kon naga-speculate kita ikaw, may anda gid man, nag-istorya kamo ni misis mo it maayos? Ginhambae ko ron imaw, sir, sa baeay. Oo. Ay, di mag-ako. Masing kita ko. Sigurado ka gid imo sa imo mga nakita, tatay? Oo, rato kabii gid ta, sir. Hay nakita mo man lang sanda nga nanaog sa tricycle magkaibahan? Oo, kaibahan sanda ko eaki. Pag-abot ko sa sueod, ay gin-ano ko ro akon nga asawa. Hay basi kon nagwarang man lang ag may gin-agtunan sanda? Wa, pirmi-pirmi, sir. Kada Domingo ron. Ngani, hay duyon gid ro imo nga ginapatihan makaron. Oo, kada Domingo ro iya eaki una gin-adto. Ay, gatrabaho man baga imaw una? Ay, tapos eon ngani, gaadto ta gihapon una kon Domingo ro eaki. Duyon, biskan wa ot imo't obra una, tapos eon hay ginabalik-balikan ta nana si misis mo. Oo, ay, nakasubmit gid abi ron, sir. Baw. Ay, kon Domingo ngaron, bukot day off ni misis mo ron? Ay, ito dapat di masabay ko Domingo, ay, indi kuno mag-uli, ay. So, gatipid. Gatipid. Ito ta gali, nagpanaw sanda it alas 2. Duyon ro masakit-sakit. Ay, indi mag-uli ngani para magtipid, pero nagwarang pa. Oo. Ag kaibahan nana duyon ginapatihan mo ngaron nga anang kalaguyo. Oo. Nag-istorya kamo it eaki eon? Uwa pa. Wa gid. So, ano imong purpose una sa Kalibo PNP para ireklamo si misis mo agud ipatawag? Oo, nga pa, bueag ta kami, sir. Abaw, makipagbueag ka lat ingkana? Oo. Ay, sus, paano ro inyo mga unga, indi ninyo maayos ron? Indi gid ta akon, sir. Indi gid ta ikaw, surrender gid ta ikaw. Oo, buhay ta abi ron, sir. Ay, paano ro mga unga? Ano ro andang hambae? May mga buot eon. Ay, ito, sanda kakon doon. Ako galaga. Oo, nag-istorya man kamo sa inyo mga unga sa indesisyon ngara. Oo, sayod nanda ron, sir. May communication mat-a sanda sa andang nanay. Oo. Ay. Ay, kon amat man lang ngani katawag sa baeay ron. Asawa nga. Oh, kabii sini mo, mga anong oras to? 11:30. Ay, gapatungang gabii eon. Oo. Anong oras kuno sanda naghalin? Tao ay, wala akong masayan. Basi galing, ay, basi kon nagtan-aw sa plaza it ano, it mga artista. Wa gid kamo nag-istorya kung ano rong kabangdanan, indi mo makipag-istorya ay? Abo ra rason karon, sir. Hambae nana ay. Sige. Ito man na si, kaibahan ko man na si Pia. Pero gin-adtunan ko si Pia pag-abot, una ta sa andang baeay. Gano ro sugid, bukon sanda't kaibahan? Ro anang sugid, kaibahan ko nana si Pia pirmi. Oo. Ay, gin-adtunan ko baeay ni Pia kaina. Una ta si Pia. Naistorya mo man si Pia? Wa ta ron. Ay, dapat gin-istorya mo anay kung matuod. Gintanaw ko man lang, basi kung nakauli eon man, basi sumabay man ag umuli man. No? O, ay, nagop na uli. Oy, basi makon kung pwede pa ninyo istoryahan para sa mga unga. Ay, basi kung ibutang naton rong, ano baga, basi kung daga man lang it bugso ng damdamin, ag nagkasaga man lang ra imo nga pag-analisa. Ay, hindi kita nga, sir. Babo tang nakita kana. Ano gid rong mga ginasugid mo nga nakita mo nga haron gid ro nagapatibay it imong desisyon makaron nga bueagan imaw? Ay kung kabii man lang nag-uli, ay basi kung nagwarang man lang. Kita ko sanda sa kwarto. Atong sa kwarto nga atong gintawag imaw it panday. Bukon, kita ko sanda sa kwarto. Iba pa gid aron. Amo. Bandang amo, nakita ko sanda sa kwarto, dali suksok it eaki, dali man imaw. Imaw una it kuan. So may mga makaroy, mayad ni, wa gid mo ginasakita sanda ra? Wa. Dahil may nagturo man kakon nga indi man nasakita. Oo, indi, oo, saea gid aron, saea gid aron, no? Ag ano ro imo nga pag-agto sa anang ginatrabahuhan? Ngara ginapasayod mo kana o gina-surprise mo ang imaw? Uwa. Surprise na ako. Ag haron ta may mga naaaktuhan ka't imo nakikita? O, gagaw ngani ako it mga alas 3 ngaron sang amo para ma-surprise ko ang asawa. Siin ka nagatrabaho? Magdalena. Iya man sa Andagao? O, ka Buswang. Oo, sa Buswang. So, inyo nga mga unga idto sa, siring ni kamo, Balete? Oo. So, sanda gid idto, ikaw ulian ka o stay in ka man iya? Ulian ako. Ulian ka. So, kung amat, gaong ka temprano, mga alas 3, agud makahapit ka sa ginaobrahan ni misis mo. Oo. Ag maghapit ka't imo, hay kung may ano ka't imo nga naobserbahan ag nakikita rito nga bukon at maayos. Oo. Akon man lang agi karon kana ay. Siyempre, palangga ko imaw ay. Ka-kiss man lang. Ay, indi ko imaw magpa-kiss. Ay, haron, sambilog pa. Ag indi man imaw magpabuyot, di man magpa-hug. Ay, ay. So, kung nahidlaw ka kana, ngani nagaagi ka para maggaong nga mauli eon ako. Ano inyong tawagan? Han. Han, ay mahapit ka, han, ay so maharo ka anay kana, o makupkop ka. Bago ako mag-uli ron ay, Oo. kiss anay makon. Oo, so ga-goodbye kiss ka anay bago ka mag-uli. Kasi siyempre, asawa ko imaw. Correct. Oo, bago ka mag-uli sa inyong mga unga sa Balete. Sa tag-una, okay pa mat-a. Oo, okay tag-una. Ga-kiss ka mat kana, ag hakos bago mag-uli. Oo. Hay ulihi ngara, indi gaiwas it imaw, indi it imaw magpaharo ag magpa... Bitan ko ra ang alima, ginawaslik na ako. Ginawahing it anana. Oo, ginawahing na. Oh, ngani masakit man tuod sa imong baeatyagon bilang asawa, no? Napapaisip ka. Ag despite nga harong may mga nakikita ka, gahapit ka gihapon kana, ag ga-goodbye kiss ka gihapon, ag... Oo. Oh, palangga mo gid gali imaw ra, kung makaron. Oo, galing kabii nga, pero grabe kita. Ay, gin-check ko pa ngani ra ana nga lawas. Ay, oo. Ba, ano gid? Sige, indi naton pag-isugid duyon, no? Ay, asawa ikaw, sayod mo ron, no? Oo. Ay, hey, hambae mo ngani, palangga mo imaw ra. Oo. Oo. Indi ka't imaw kapag-istorya kana, bisan for the last time lang, agud maayos nyo ra, mauli lang imaw sa inyo. Sa barangay lang, sir. Pirmahan lang kami. Ano ro pigirmahan nyo? Sa barangay lang kami gapirmahan. Ano inyong pigirmahan nga magabueag ta kamo o ayuson ninyo? Gabueag. Ako ta mabueag kana. Ay, basi kung daeang it bugso nang damdamin, ay masakit pa kimo makaron? Hindi tang, sir. Hindi pwede nga patawhay-tawhayon mo anay ing sarili, agud maayos kamo nga mag-istorya sa barangay, agud maayos nyo rong mga bagay-bagay, may kasunduan kamo nga mauli lang imaw, matatap lang imaw sa inyong pamilya, ag mabalik ro inyo nga maayos nga relasyon. Ginahinambaean ko ron imaw, sir, nga nakitaan ko imaw it mga makaruyon ay uli lang makon an sa baeay, idto ka lang, ako lang gatrabaho. Ay, hindi kita mo. Kasado kamo? Oo. Ay, makasubo ra para kimo, no, kung makaruyon di imo nga nabatyagan, ag siyempre, may mga buot eon man inyong mga unga. Ri inyo nga bunso, pilang dag-on? 13 siguro. Oh, so, mayad siguro, tatay, istoryahan mo lang anay ing mga unga, no? Kasayod eon nanda, sir. Sayod eon nanda, ri imong desisyon. Kabuhay ko ta ron, sir, hinambal ko kanda nga makaron andang nanay. Ro imo nga mga unga nga panganay, pangaywa, may mga edad eon, wa nanda naistoryahay si nanay nanda? Ginhambaean ay galing ay, balibad hambaean man ang nanay ay, uwa ta bato ra. Oh, pero ikaw ta abi, may mga napapan-uhan ka gid ing, may nakit-an ka't ing. Oh, wa ko naila, sir, nga tabingon imaw, gamiton imaw Gamiton ko man. Duyon ngani basi kung pabutang naton, may AIDS. Oo. Basi may AIDS pa imaw. Ay, sus. Ay, duyon ngani ro. Butang na pwede man naton ipa-check just in case, no? Pero given the benefit of the doubt, Tatay, hay dapat basi ay makita ngani ninyo imaw ninyo ron, sir. Ay, siin imaw ay? Tan-awon na ang eawas. Siin imaw ay? May AIDS ron imaw. Ay, sus. Dali lang, indi naton pag-istoryahan duyon, ay mabug-at dun nga akusasyon. Pero, Tatay, imaw ra, siin makaron, una sa anang ginatrabahuhan gihapon? Oo, Vizcarra. Oo, ag kabii sa pagkita ninyo, makaron nga agahon, wa pa kamo nagkita't uman? Wa. Nagdiretso ka una sa police station makarang agahon pagbugtaw mo? Iya ako nag-overtime ay maano abi, wa't masakyan pabalite. Iya, una sa Magdalena? Oo. Ag makarang agahon, nagdiretso ka lat-ing una sa Kalibo PNP. Oo. Haman wa ka nagbalik idto kana makarang agahon, agud maistoryahan imaw? Maagi ngani ako ana, sir, buoon ko rito ra ako mga gamit. Baw, makasubo man, Tatay, no? Kung maistoryahan matuod ninyo, una rong sa baeay, no? Wa man, sir, imaw kakon gapamati. Ay, haron ako gahambae kana ko mayad hay ginakarain nana. Duyon ro malisod, no? Ay, kunta, no, kung makaistorya kamo, makauli kamo sa inyo, una ro inyong mga unga, no, ag maayos ro inyong pamilya, mabalik sa dati rong manami nga pagsinagayo, no? Pero kung... Oo, kunta, sir, ay. O, haron ngani, eh. Oo, una man kimo ron nga kung pwede kunta, kung okay nga maistorya imaw. Ugaling ano ra, nagatig-a gid imaw? Indi gid imaw. Oo. Ako ro eaaki, dapat ay ako ro masunod. Nga, siyempre ako ta ako pangita makon an. Maskin makara ta pobre ay, nakasabaeay ay. Indi imaw, may purpose ka man makon. Nami abi iya. Ay, sus. Ano, sige. Sige, Tatay, ay, sige, sir. Mauli ka man eon dayon kara? Oo, maidto ako madiretso sa barangay. Ano ro imo ani nga mensahe kana abi kung gapamati imaw? Ro mensahe't pagpalangga, ha? I-ano mo ani rong kaakig makaron? An, naduwa ko tarang pagpalangga. Oh my. Sa nakita kabii. Ubos it tarang pasensya kimo an. Pero palangga nakon ikaw, sayod nimo ron. Hara kung gapamati imaw makara, Tatay, ag kung mag-istorya imaw kimo't maayos, batunon nimo imaw? Indi eotang, sir. Oh my God. Abo-abo tang nakita kana. Pero kabay pa, no, nga magtawhay ro imong pamatyagan, no? Mahigko kuno abi ang isip. Duyon ngani eh, duyon gid abi posible makon nga basi kung duyon anang ginanaw-ayan, mahigko ro isip kung ano ro imo nga Mahigko rang isip, sir, dahil nakita ko kana. Ay, duyon ta abi, di ta naton mabuoe kimo ron, may nakit-an ka ting abi eh. Oo. O, sige, hay duyon lang gid ro imo nga mensahe kana. Oh. Duyon lang, indi kon maghambal I love you. Ay, hambalon ko imo love you na kay haman kuno mag-I love you ako kana. Ay, gali. Ay, magueangon kuno. Ay, sus. Ay, bukon. Ay, ano man ako nang hambalon? I hate you. Okay. Ay, bukon man tuod tama ron. Sige, kung ano ro makapanatag kimo, no? Kung ano lang ro desisyon, basta tatapag, indi pagpabayi ring mga unga. O, duyon, sir, basta idto sa baeay ra akong unga. Magkaroon lang kasunduan. Maskin makaraya ako, paalagaan ko sanda. Yes, ag magkaroon lang kasunduan nga magbuligan lang kamo para sa mga unga. O, depende sa layi. Yes, yes, sir. Sige, Tatay, salamat gid, ha, sa imong oras, ag dahan. Oo. Kasimanwang Vanessa, kasakit-sakit man, kabug-at-bug-at. Bati man idto ra sa anda nga lugar siguro sa bata. So, ra imo nga mga in-laws, buhi pa? Akon nga nanay. Ana nga ginikanan? Wa eon don. Pareho. O, pareho kami wa't nanay. Anang mga igmanghod? Anang igmanghod didto, Batan. Idto, posible nagapamati man makaron, sayod nanda eonda. Ro ana nga igmanghod sa Sambilog kay sayod eon don nga may mga eaki, nang ano. Ugaling may pamilya eot abi imaw eh, no? Ag sa edad eon man imaw eh, no? Basi malisod eon man hambaean. Malisod hambaean imaw, sir. Oh. May gakontrol abi kana. Ay, okay. Sige, Tatay, patawhay-tawhay anay ikaw, ha? Duyon gid anay rang ano, magpatawhay-tawhay ka anay, pag makaraya abi, hambal ko ngani, pag masyado kitang gakasubo, o bisan masyado malipayon, indi gid anay magdesisyon agad-agad. No, magpatawhay anay, compose yourself. Patawhay ka anay, ag pag-isipan mo't uman, ha? Oh, sir. Sige po, sige po. Saeamat, saeamat sa imong oras. Oh, thank you very much, sir. Opo. Okay, Kasimanwang Vanessa. Oh, oo, kabay pa. Kasi nagiging toxic na ro andang pag-iba, hamakon mo, indi ka magpahambal I love you sa ing asawa. Duyon anay, Kasimanwang Joefel, no, magpaharo, indi ka magpahakos. So, ano isipot eaki, di ba? Duyon anay, Kasimanwang Joefel, maduda karon si tatay nga karon ngani may, ano, pila beses na man abi karon nadakpan eon ngani karon, Kasimanwang Joefel, no, masin ngani, alin pa ra anda karon nga istoryahan iya sa aton karon nga police station o di kaya sa barangay, hay buoe ta ngani karon do desisyon karon ni tatay nga makipagbungag ta ngani. Although, makaon ngani ginatawag karon, Kasimanwang Joefel, nga maskin palangga mo, ag kinahanglan nyo ta gid nga bungagan, hay bungagan nyo ta gid, Kasimanwang Joefel. Kasi kung bukon eang abi dahil si tatay nga ra aton nakaistorya, hay imaw ron tama, no? All throughout, no? Hay hambae ngani, let's give the benefit of the doubt. Kasi ro ana mat-a it bayi, no, nga suno mat-a kay tatay ngara nga sugid, no, nga mahigko abi mana ra ing isip, makaron baga, no? So, hambae ta ngani, basi baga kung namamalisyahan eang ni tatay ro mga napan-uhan na, no? Ay, dahil ngani may ana eon abi nga aligotgot, no? So, iba eon ro anang interpretasyon sa mga bagay-bagay. Hay kung ma-pride man si misis, no, butang naton, wa galing imaw it saea. Hay kung ma-pride man abi matuod rong bayi, ag akusahan ka't eaki, so naga-trigger pa. No, haron dahil mahigko ing isip, mahigko ing isip. Ngani ibutang lang naton, no, nga ro lifestyle na lang ni misis nga bukot insakto bilang nanay ag asawa. No, nga dapat indi ka mag-iba, indi ka magsueod idto sa kwarto, indi ka mag et cetera, et cetera. Duyon na lang kunta agud indi eon magtao't pagduda sa ana nga asawa. Yes, Kasimanwang Joefel, istoryahan nanda karon, no, kung ano karon nga, kumbaga, magkomprontasyon gid sanda, Kasimanwang Joefel, ag kung tano ginaano man naton karon nga magkaayos may kara nga mag-asawa kasi ron ngani, randa karon nga mga inunga man, hay limang bilog pa ta man karon, Kasimanwang Joefel. Kabay pa ngani, kung ma-refer sanda ra sa barangay, hay ro mediation nga matabo, maging maayos, no? Duyon, no, kung taro, kung alin man nanda karon nga pagaistoryahan sa barangay karon, Kasimanwang Joefel, hay kung tano maayos pa ag kaya pa karon mabalik kung taro ginatawag karon nga tamis na nga pag-ibig, Kasimanwang Joefel. Ron, wa ka pa ka-experience karon. Duyon anay, Kasimanwang Joefel, wa pa. Kung makahambae ka, hay daw naranasan mo gid, ha? Siyempre, dahil sa nakit-an naton, no, nakit-an mo, naobserbahan mo, so, manami gid man ron tamis ng pag-ibig. Pero nagiging pait ron, no, kung indi magkaintindihan. Duyon, Kasimanwang Joefel. Jesus, ta makasubo man lima eon dong unga, no? Ron, gaselos si tatay ngara gid, klarong-klaro gid ron. Ag duyon ngani, hapamatuoran na gid abi kuno karon, Kasimanwang Joefel. So, indi ta naton kana mabuoe ron karon nga may mga ginkumos, abi mo nga term ngato. Ay, nano ta ron. May mga ginamit gid ron eawas ngato nga ha-check anana. Ay, sus, tana. So, duyon abi man na, Kasimanwang Joefel, no, kung alin man nanda karon nga pagaistoryahan karon sa barangay hay kabay pa nga maging maayos, no, ag kumbaga hay kung alin man nanda karon nga magiging desisyon, no, para sa anda karon nga pamilya, ag para sa anda karon nga inunga man, Kasimanwang Joefel. Correct. Sige. So, raya ngara nga maihatod karon nga report, no, Kasimanwang Joefel, maghalin iya sa karon nga Kalibo Municipal Police Station, sakay it patrol with Kasimanwang Jerome Lasimosa. Ako si Kasimanwa nga Vanessa Paderes it Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Prangkahan Live Report. Oh, tama. Masakit-sakit man nga sitwasyon to, ano. Pero basi baga, ano, basi baga may nagkasaea, may nagkasaea gid ron. Pero not to the point nga makato gid baga kabahoe nga tama ro mga speculations, no? Ay, kung may istoryahan, no? Butang galing naton nga nagkasaea, no? Ay, basi makon kung maayos nanda, ag magtino mat sanda daywa, maduea sa anda nga personality rong pagduda. So, galing abi pag nagkalamat, no, malisod gid, ano, depende siguro sa counseling or kung paano nanda i-handle anda mga sarili. Kasi pag may mga makaron abi nga history, no, every time may problema, may away, ginahalungkat gid dayon, gauman-uman gid dayon, no, ag ginapasakitan man dayon nanda anda mga sarili. O siya, alas 7:22, daya lang gid bago kita magtakop, no, ay basahan ta daya kara nga sangka pormal nga reklamo, no? Well, kung pormal abi matuod na, napaisip kita kung pormal nga reklamo ra, hay i-elevate da into legal aspect, no? Pero daya siguro ana gat ana, no, nga bukon ta baga hinangae, seryoso ta baga nga reklamo, no, ita sangka PWD nga kilala ngani naton, tag nagaumpisa pang imaw ra, binata pang imaw ra, gin-alalayan ta pa ngani imaw ra iya sa broadcast center, no, nagsaka imaw riya, hay tatlong grado kami, no, hay gin-alalayan pa naton imaw ra, halin sa ubos hasta iya sa ibabaw, gin-alalayan ta pa imaw papanaog man, no, hasta makauli man, single pa imaw kato, nag-start pa imaw sa anang singing career, no, nga naga-busking ngunyan imaw makaron, ag I can still remember that time nga to, decades ago siguro, no, or more than a decade, nga iya nag-record pa imaw iya ra, gintaw-an ko pa imaw tsansa nga iya gid nag-start da, nag-record imaw it sangka jingle kato, no, nga ginpagamit anay naton kana rong equipment, no, nga maka-record imaw, ma-try nana nga makasueod anang boses insakto sa Minus One, gin-edit ko pa to, no, agud ma-synchronize, hasta ngani many years nga nag-agi nga waon kami nagkita haeos, no, sa mga malls nakikita nakon imaw nga naga-busking kaiba anang asawa, ginamugo man gihapon naton imaw, gauna ako ron ay indi nana ako makita, no, ay may bulag ngani imaw ra, no? So, kung mabatian nana ang limog, oy, ron gid gakupkop dayon imaw, ag na-recognize dayon nana ako. Ay, ara nagkibot ako nga may ana ta gin-post ngara nga sangka reklamo, no, ay bukot manami nana nga eksperyensya iya sa banwa't Kalibo, bangod ngani sa rondaya kara nga mga road closure, no, nga naging pahirap, no, kanda nga mga person with disability. Basahon naton, no, before kita magtakop ay ara ro ana nga mensahe. Ro subject, nakabutang ngani, pormal na reklamo ukol sa paulit-ulit na hindi makataong pagtrato sa isang PWD sa panahon ng ati-atihan. Ato, magandang araw po. Ako po ay isang rehistradong person with disability, PWD, at ako po ay bulag. Ipinapaabot ko ang aking liham na ito bilang isang pormal na reklamo kaugnay ng aking naranasang hindi makatarungan at hindi makataong pagtrato habang ipinatutupad ang pagsasara ng ilang kalsada kaugnay ng Ati-Atihan Festival dito sa Kalibo, Aklan. Noong Martes, Enero 13, kami po ng aking asawa ay may inaasikaso sa munisipyo ng Kalibo. Sa bahaging may pagsasara ng kalsada, kami ay hinarang ng mga nagbabantay sa kalsada na binubuo ng Kalibo Auxiliary Police o kung KAP at pulis na nagmamando ng daloy ng tao at sasakyan. Sa kabila po ng aking kalagayan bilang isang bulag na PWD, ay pinababa sa sinasakyan naming tricycle at hindi pinayagang makapasok ang aming sasakyan, kaya napilitan po kaming maglakad papasok. Muli po itong naulit noong Miyerkules kahapon, Enero 14, habang kami po ay naghahanapbuhay at may mahahalagang inaasikaso sa loob ng parehong lugar. Sa pagkakataong ito, ang parehong babaeng kasapi ng Kalibo Auxiliary Police ang muling sumita sa amin. Ayon po sa aking asawa, siyempre, anang asawa ro ana nga nagiging guide, no, anang nagiging mata. Ayon po sa aking asawa na siyang aking gabay at kasama sa lahat ng oras, sinabi sa kanya na alalayan na lang daw ako at maglakad. Sa kabila ng aking kalagayan bilang isang bulag at sa dami po ng aming mga bitbit. Oh my God. Ang mga pangyayaring ito ay nasaksihan mismo ng aking asawa at lubos pong nagdulot ng matinding hirap, panganib, at emosyonal na distress sa akin bilang isang PWD. Higit pa rito, ayon din po sa aking asawa, may iba pang mga sasakyan na pinayagang makapasok sa parehong lugar at oras. Daya ro masakit, no? Imaw nga PWD, bulag ro andang ginsakyan, wa pagsugti. Pero may ginpaboran nga iba nga nakasueod man. Habang kami po ay hindi pinayagan, na nagbigay ng malinaw na pakiramdam na hindi pantay na pagtrato. Nais ko pong ipaalala na sa ilalim ng Republic Act Number 7277, Magna Carta for Persons with Disability, mahigpit na ipinagbabawal ang diskriminasyon laban sa mga PWD at kinikilala ang aming karapatan at accessibility, mobility, at makataong konsiderasyon, lalo na sa mga pampublikong lugar at sa mga transaksyon sa pamahalaan. Ako po ay hindi laban sa pagpapatupad ng kaayusan at seguridad ng pista. Ang layunin ko lamang po sa liham na ito ay maipabatid ang aking karanasan upang mabigyang pansin ang kalagayan ng mga PWD at upang matiyak na sa mga ganitong sitwasyon ay may malinaw na patakaran at wastong konsiderasyon para sa amin. Umaasa po ako sa inyong pang-unawa at sa angkop na aksyon upang hindi na po maulit ang ganitong uri ng karanasan sa akin at sa iba pang mga PWD. Maraming salamat po sa inyong panahon at pag-unawa. Imaw ra rong nagpaabot it ana nga concern, no? Rong lubos na gumagalang, Mark Lester, person with disability, bulag, ng Kalibo, Aklan. Puro makasubo rong sunod naton nga ginaplastar. No, si mister nga makipaghiwalay eon kay misis na. Ay kuno, halin sanda sa baybay, ito rong baratong lodging. Kasimanwang Lani Hatanaka, matuod ron. Siin baga rito ay? Bay na lang, wa man ako naila sa iyo ron. Ara pa sambilog, si Mark, sangka PWD, sangka bulag. Ay, kaguoy man matuod, abo pa gali andang bitbit, ag pinabaktas, ano. Ag rong masakit pa, hay may ginpasueod nga iba. Aksyon sa Energy. Prangkahan. Prangkahan. Ay, sus, malisod eon magdire-diretso pa kita ngara, basi kung ano rang mabuhian nga mga tinaga. Pero balikan ta ra. Biskan tumawhay pa rong sitwasyon eon raya sa Kalibo. Sambilog eon ra sa valid concern nga need naton i-voice out, no? Hasta galing mabungoe sanda. Aksyon sa Energy. Alas 7:31 na, hasta na kita dikaraya sa aton nga pagpanerbisyo publiko magkaron nga adlaw Huwebes. Happy fiesta anay sa Barangay Pook, na sa talipapa. Ay, makarang adlaw rong fiesta. Ag siyempre, ro aton nga pagsinggit it Viva Señor Santo Niño. Bendisyoni kami. Aton nga mga naging kaakbay sa paghatod balita sa Kite Patrol, kasimanwang Jenelyn Gano and kasimanwang Vanessa Paderes. Patrol, ginamanihar naman karang navigator, kasimanwang Jerome Lastimosa. Akon man nga partner tech, Chief Noriel Pastrana. Overall supervisor, amon karang pinalanggang CEO, kasimanwang Apple Zaraspe III. O, para sa patas ag may tagipusoon nga pagpanerbisyo publiko, ako man si kasimanwang Joefel Perucho Magpusaw. it Energy FM Kalibo. Kasimanwa ko, palangga ko. Prangkahan. Prangkahan.